Bintunu de maju duamillaedexiottu, saluri beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa cronaca, Domunoas, incidenti stradali acontèssiu sàburu faci a is seti, una Alfa Romeo est andada a isbati in su guardarrail a manu esta a pustis dd'at acabada in mesu de sa carregiada. Tres is pressonas a intru de sa vetura, un'òmini de cincuantun'annus de Cortoghiana tramudau in cosci arrùbia a su spidali Sidai de Carbònia. Tràficu frimu po a su mancu duas oras. Po is atrus de sa vetura, su ghidadori e un'atru passegeri cosci grogu, ma po siguresa tramudamentu a su spidali. Funt intervènnius s'Avad de Domunoas e is volontàrius de su Sucursu de Igrèsias, presentis fintzas politzia, carabineris e vìgilis de su fogu. Igrèsias, cuatru veturas tocadas de un'incidenti istradali acontèssiu in Igrèsias. Parit chi unu piciocu de trint'annus de Igrèsias etotu ghidendi sa màchina Sa noti, obrescendi a Iseu, a domingu, est andau a isbati contra a tres màchinas in s'arruga Asproni. Su sciorrocu mannu nd'at scidau is residentis de s'arruga chi funt calaus in su mori e ant cerriau is sucursus e is carabineris de su Nucleo Radiomobile de Igrèsias chi ant ghidau su tràficu. S'ambulantza at tramudau su piciocu a s'uspidali ma parit chi non siat in cunditzionis gravis. Nebida, circolatzioni regolada de unu semàfuru in sa provinciali chi ponit in collegamentu sa citadi de Igrèsias cun sa fratzioni de Nebida po nexi de s'àcua pròpia in custas cidas passadas, medas cedimentus e arrocas e terra in sa carregiada e duncas semàfuru po regolai su tràficu, arremonaus ca su mori Est frecuentau fintzas de is automobilistas chi depint lompi a Buggerru, duncas barrancus po sa circolatzioni stradali. E lompeus a is noas de utilidadi, Giba, funt obertas is iscritzionis a sa setzioni Primavera L'arcobaleno dei bimbi de su Comunu de Giba. Si podint iscriri is pipius de un'edadi intre is dexiotu e is trintases mesis, pipius nàscius De su primu 'e gennaxu duamillaesexi a su bintotu de friaxu duamillaedexeseti, mòdulus de iscritzioni si podint pigai de su giassu de su Comunu de Giba ma s'agatant fintzas in s'Ufìtziu de is Servìtzius Socialis de su Comunu. Carbogna, po cantu pertocat su s'initziativa Resto al Sud e parto con una nuova impresa in Sardegna, ci funt dus seminàrius nous po fueddai de is oportunidadis de investimentu in programma ant a acontessi in Carbogna. S'initziativa est po is giòvunus intra is dexiotu e is trintaxinc'annus, tenit sa punna de promovi e sustenni sa nàscida de atividadis imprenditorialis noas inghitzadas de giòvunus po cantu pertocat is setoris de s'indùstria, sa produsidura de benis, s'artigianau, su turismu, su tramudamentu de sa produsidura agrìcola, pisca e acuacoltura, sa frunidura de servìtzius a is impresas e a is pressonis. Dus is atòbius aparixaus de su Centru po s'Impiegu de Carbogna, chi cumenti fustu nendi s'ant a fai in Carbogna, su primu su binticuatru de maju a is dexi de mengianu, su segundu su bintotu de làmpadas, sempri a is dexi de mengianu in sa sala in via Costituenti nùmeru corantatres. Po s'iscriri a su seminàriu Tocat a compilai unu mòdulu de adesioni chi si podit agatai siat in su giassu de Sardegna Lavoro ma fintzas in su Centru po s'Impiegu de Carbogna. E custa fiat s'ùrtima noa, bosàterus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Bon'inghitzu de cida a totus e adiosu.